Tasna, duwâ'. Sènga' nèka, karena bânnya' orèng ngartè'èn duwâ', tello', lèma' kabbhi la. Yâ, kowa. Pas empa', sanga' kabbhi. Bâdâ sè lebbi korang ajhâr. Duwâ', duwâ', empa' rè la. Duwâ', duwâ', empa'. Tello', tello', ennem, berarti sanga'. Laèn pa' empa'. Boh, salbut syarè'at nèka para tarètan nèka. Salbut. Sè bhender dâ' remma, yâ empa' jiyâ la. Ma' dâ' iyâ. Bâh, jiyâ kan pembagian, ayat pembagian. Mon ayat nikah tanya ka ghulâ pon para tarètan ghi. Ghulâ molaè lambâ' mempelajari. Dâ' remma hokom arèya. Ghulâ bânnè ghun pelajaran malolo, mon masalah nikah, dipraktekke polè para tarètan. Mempelajari malolo ta' manfaat. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin, Allahumma amin. Para hadirin, para undangan yang kami hormati, acara kami yang ketujuh adalah Hikmatun Nikah, yang hal ini akan disampaikan oleh Kiai Haji Saiful Islam selaku pengasuh Pondok Pesantren Zainul Hasan, Genggong, Pajarakan. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Sè kaulâ molja'aghi dâ' ka sadhâjâna para ulama, para habaib, para kiyaè, wabil khusus Al-Mukarram Kiai Haji Munir Khalili, Rais Syuriah Cabang NU Cabang Kabupaten, Cabang Kraksaan, Kiai Haji Abdul Wasi' Hanan, Al Habib Hasan Al Hasani, bân sadhâjâna masyayikh, langkong-langkong Sahibul Hajat Kiai Haji Zainur Rifa', hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, sè kaulâ molja'aghi, asokkor, alhamdulillah, neng è arè mangkèn kaulâ bân ajunan bisa apangghi, apolong, akompol è dhâlem pernikahan Ananda Lydia. Nyama lanjhângnga Maulidiah, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, sareng orèng lakè' sè anyama Ziyauddin. Moghâ-moghâ ananda berdua èparèngana rejekkè pottra sè saleh bân sè salehah. Amin ya rabbal alamin. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Ghellâ' ayat ka'dinto èbâca sareng Habib Hadi Assegaf. Sabâgiyân dhâri tandhâ-tandhâna Ghustè Allah, kobâsana Ghustè Allah, èngghi ka'dinto Ghustè Allah menciptakan kaangghuy bâ'na kabbhi, dhâri abâ'na bâ'na kabbhi, azwajan, pasangan-pasangan. Pasangan-pasangan sè èmaksod lakè' binè'. Napa hikmahèpon khalquz zawaj? Litaskunu ilaiha, ma'lè sopajâ bâ'na mangghun, ma'lè sopajâ bâ'na tennang. Ilaiha dâ' ka pasanganna. Taskunu dhâri sakana yaskunu sakanan. Sakan nèka neng-neng. Sakan nèka neng-neng. Neng-neng kalabân tennang. Mangkana compo' ènyamaè maskan, kennengnga neng-neng. Nèka nyamaè maskan. È dâlem tajwid, sukun. Sukun, neng-neng, laèn bi' fathah, laèn bi' dhammah, laèn bi' kasrah, karo nyamana harokah, bergerak. Mangkana ènyamaè neng-neng, neng-neng, sakan, neng-neng. Mandhek. Nèka para tarètan, maskan, neng-neng, tempat neng-neng. Orèng sè ta' andi' dhunnya ènyamaè mèskèn. Arapa polana? Polana bânnya' neng-neng. Laèn bi' orèng soghi. Orèng soghi bânnya' bergerak. Lagghuna ka Sorbhâjâ, du malem Jakarta, lèma arè aghi' Singapura. Mon orèng mèskèn, sakana mèskèn, neng-neng. Dâ'emma'a ta' andi' pèssè. Neng-neng malolo. Mangkana survei membuktikan ana'na orèng palèng bânnya' nèka ana'na orèng mèskèn. Polana neng-neng malolo, bân-abân ghu-ghângghu malolo. Bânnya' ana'na dhi-budhina. Nèka sukun, miskin, orèng ta' berdaya, miskin. Walaupun banyak harta, karena orèng ta' berdaya neng-neng. Padâna orèng padâna Jakarta kebanjiran. Nèka èkoca'è miskin, Jakarta miskin. Maksudnya bânnè kèng ta' andi' harta, karena neng-neng. Wallah, hadza miskin. Bânnè miskin harta mon nèka bânnè. Polana orèng nèka ta' berdaya. Jakarta kebanjiran, bân taon kebanjiran. Anapa ma' kebanjiran? Mon ca'na kaulâ kennèng tolan Gus Dur. Polana Gus Dur èpatoron neng tengnga jhâlân. Kennèng tola Jakarta. Lambâ' Jokowi dhâddhi gubernur, menganggarkan sekian triliun untuk menanggulangi banjir, hujan satu hari satu malam pasti masih bisa ditanggulangi. Bi' Pangèran èberri' ojhân 2 arè 2 malem, para tarètan. Jebol kèya pas para tarètan nèka. Ongghuwân kennèng tolan Gus Dur. Nèka Gus Dur wali, sènga'. Sallallahu ala Muhammad. Nanti Jakarta miskin, bâdâ orèng tabra'an, wallah, hadza miskin. Bânnè miskin harta. Nèka para tarètan. Polana ta' berdaya, neng-neng. Dhâddhi èkoca'è miskin. Orèng neng-neng miskin. Termasuk orèng tawadhu', orèng sè andhâp, orèng sè napa, khudu', tawadhu', èkoca'è miskin. Anapa polana? Berarti miskin bânnè karena miskin harta, enten. Orèng soghi tawadhu', miskin. Mangkana ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni ma'a zumratil masakin." Al-Imam Asy-Syaikh Al-Alimul Allamah Asy-Syaikh Abdullah Al-Lahji Al-Makki adhâbu, "Miskinan, yakni mutawadhi'an, khadi'an." Bânnè miskin harta, bânnè. Kanjeng Nabi adu'a, "Dhu Ghustè, padhâddhi kaulâ dhâddhi orèng miskin." Maksodda orèng sè tawadhu', orèng sè khudu', bânnè miskin harta, enten. Karena ka'dinto syariat sampè' mangkèn ta' adhâbu orèng soghi ta' makruh, ta' haram. Bihadzal hadis, enten para tarètan. Jawaz nèka para tarètan, karena sè èmaksud miskinan, mutawadhi'an, khadi'an, dzalilan. Nèka pendapatèpon Al-Imam Abdullah Al-Lahji dalam kitabèpon Asy-Syama'il. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nomor dua, lamon Kanjeng Nabi adu'a, "Allahumma ahyini miskinan," miskin harta, sahabat tadâ' sè soghi. Jhâ' sakènga sè èmaksud miskin harta. Karena sahabat hartana bi' ka Kanjeng Nabi, ghi' lebbi cinta ka Kanjeng Nabi ètèmbhâng bân hartana. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi ngoca', "Mèskèn sunnah. Engko' terro dhâddhi orèng mèskèn." Adâ' Abu Talha soghi, adâ' Utsman bin Affan soghi, adâ' sèra polè Abdurrahman bin Auf soghi, Abu Bakar adâ' sè soghi. Karna ka Kanjeng Nabi cinta sara. Dâ' remma Abu Talha asadhâka kebbhun korma, sabâdhân kebbhun èsadhâka'aghi ka orèng ghârâ-ghârâ pèra' Kanjeng Nabi adhâbu, "Arèya lebbi, mon bisa sadhâka'aghi, langsung sadhâka'aghi." Subhanallah. Utsman bin Affan nèka mon nyombhâng ka Kanjeng Nabi, nyombhâng kaangghuy kepentingan Islam, kaangghuy perrang, nèka mon nyombhâng onta, 60 onta. Utsman bin Affan nèka, para tarètan, mon onta sèttong ompama kala' mabâ, kala' mabâ 20 juta kalè 20, bârâmpa ghânèka pon? 400 juta sombhângnga Utsman bin Affan, para tarètan, untuk dana perang. Sanèka-nèka ta' cokop nyombhâng, noro' perrang neng dâ'-adâ'. Nèka sahabat laèn bi' orèng Gresik, nyombhâng 1 juta pangajiân, malekko' ta' noro' ngajhi, para tarètan nèka. Subhanallah. Walaupun bhâghus saongghuna nèka pon, ètèmbhâng bi' ta' nyombhâng sakalè. Sala ta' ngajhi, ta' nyombhâng, para tarètan nèka. Salsala yusalsilu salsalan, pas. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi sè èmaksud mutawadhi'an, khadhi'an. Jhâ' rèng sahabat nèka noro' Kanjeng Nabi hijrah, adina'aghi kebbhun sè bâdâ neng Mekka, adina'aghi sapè sè bâdâ Mekka, korma sè bâdâ Mekka, bahkan keluargana dari cintanya dâ' ka Rasulullah. Tapè karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Allahumma ahyini miskinan," bânnè mèskèn harta, sahabat bânnya' sè soghi. Nèka para tarètan. Sahabat Abu Bakar mon amal jariyah bânnè ghun saparapat, sadhâjâ dhunnyana èbâghi. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi miskinan, orèng sè ta' berdaya bisa èkoca'aghi miskin. Orèng sè ta' andi' harta, miskin. Otabâ orèng sè tawadhu', khadhi'an, mutadallilan, èkoca'aghi miskin, kama ja'a fil hadis. Pas orèng sè abinè èkoca'aghi miskin. Miskin apa maksodda? Litaskunu, sopajâ mangghun kalabân tennang. Orèng mon abinè kan tennang. Mon ri'-bâri'na segghut ajhâlân, man-dâ'emman, marè abinè èpangghâr pon, para tarètan. Mon parlo ya jamin, dhâddhi kasuggun ghi' ya pas, para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, nèka dhâbuna ulama ahli tafsir, akadhiyâ Ibnu Jarir, akadhiyâ Ibnu Katsir, nèka para tarètan bân sakonè' ghulâ nyèmpang dhâri mufassirin, èngghi ka'dinto Abdullah Al-Lahji Al-Makki, ghuruèpon Sayyidil Walid Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki Al-Hasani Al-Idrisi Al-Makki. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. "Wa ja'ala bainakuma." Ghellâ' marè èterrangngaghi bi' Kè Abdul Wasi', "Barakallahu lak wa baraka alaik." Kèng ta' èterrossaghi bi' Kè Wasi', ghulâ nerrossaghina, "Wa jama'a bainakuma." Ah, nèka penting nèka. Al-jam'u bainahum, bainahuma nèka penting. Nèka para tarètan. "Wa jama'a bainakuma," bân moghâ-moghâ Allah Ta'ala mapolong antara lakè' binè' jiyâ, pasangan jiyâ, èpapolong fi khair, è dhâlem kabhâghusân. Anapa ma' èsebbhut bainahuma? Polana neng Al-Qur'an, "Wa ja'ala bainakuma." "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakuma," ghi? "Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah." "Wa ja'ala," ja'ala nèka Allah Ta'ala adhâddhiyâghi, tapè bânnè pertama kali. Mon pertama kali nèka khalaqa. Adhâddhiyâghi saamponna èdhâddhiyâghi. Lamon orèng Arab ngoca', "Wa inna hadzal masna' yasna'u Toyota, sana'a Toyota, tsumma ja'alaha taksian." Berarti Toyota bâdâ, pon, sanèka, ngghi. Nèka bâdâ, pon. Wah, mon ghi' pertama kan sana'a otabâ khalaqa. Bilâ pon bâdâ, ja'ala. Nèka nèng Al-Qur'an sanèka bâjât. Allah Ta'ala adhâddhiyâghi di antara pasangan-pasangan jiyâ, adhâddhiyâghi bainahuma, baina, bainakum. Baina nèka sanèka, baina nèka. Baina nèka kaulâ toju' ka iyâ, Kè Munir toju' ka iyâ. Pas nga'-tengnga'an jhâjhân. Nah, nèka jhâjhân nèka baina. Nèng hadis, "Ma bainal masyriqi wal maghribi qiblatun." Kama ja'a fil hadis, rawahul Imamu Muslim fi Sahih. Nèka bainakuma. Dhâddhi antarana Kè Munir bi' ghulâ. Antarana orèng lakè' bi' orèng binè' bi' Pangèran èdhâddhiyâghi mawaddah warahmah. Dhâddhi mawaddah warahmah nèka ta' serta-merta èsabâ' lem atèna orèng lakè' binè', tapè èsabâ' nèng antarana. Mangkana, è dhâlem hal ka'dinto, lakè' binè' kodhu berusaha kaangghuy menggapai, mengambil mawaddah warahmah ghellâ'. Mangkana bâdâ mubalig apidato, harus saling pengertian, harus saling sayang-menyayangi, harus saling napa ghellâ' nèka cinta-mencintai. Berarti bâdâ ikhtiar. Istilahna bâdâ rayuan gombal. Nèka para tarètan, nèka bainakuma. Dhâddhi mon sè lakè' ngala' mawaddah, ngala' jhâjhân, ompama ngala' mawaddah, sè lakè' malolo, sè binè' ta' ngala', ghi' cinta salaya nyaman para tarètan. Nèka Al-Qur'an. Cinta salaya nèka ta' saling mencintai. Nèka para tarètan. Mangkana èsabâ' bainakuma kodhu bâdâ ikhtiar. Jhâ' sakènga Allah Ta'ala adhâbu nèng adhâlem Al-Qur'an, "Wa ja'ala lakum," otabâ "Wa ja'ala fikum mawaddata warahmah." Allah Ta'ala adhâddhiyâghi è dhâlem bâ'ân kabbhi mawaddah warahmah. Jhâ' sakènga adhâbu nga' nèka, tadâ' orèng apèsa. Karena selalu berisi mawaddah warahmah. Adâ' orèng apèsa, nèka para tarètan. Tapè karena kodhu bâdâ ikhtiar, kodhu bâdâ upaya kaangghuy sama-sama mengambil mawaddah warahmah sè èsabâ' nèng è bainahuma, di antaranya, maka masih terjadi kadang-kadang, ngghi, kadang-kadang, sè lakè' ngala' sè binè' ta' ngala' mawaddah warahmah, kadhâng padâ ta' ngala'an, padâ ta' sennengnga. Èpènta kadhâng ta' endâ'. Nèka para tarètan, mon padâ ngala'an mala, ghi' ta' akabin la ngandung kadâ'. Nah, padâ ngala'an. Dhâddhi nèka sè maksud Al-Qur'an. Nèka mètorot ulama. Bânnè ca'na ghulâ para tarètan. Oh, Ibnu Jarir, Ibnu Katsir, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi ayat-ayat nikah nèka sunnat. Sunnat. Ta', napa ghellâ' nèka ta' wajib, enten. Walaupun Fiqhus Sabiq dalam kitab Fiqhus Sunnah mengkategorikan sampai enam hukum. Tapi al-hukmul asli ghi sunnah, para tarètan. Para hadirin, para hadirat sekalian. Manabi, napa, duwâ', tello', empa', masna wa sulasa wa ruba'. Nèka pon hokomma ibahah. Bânnè sunnat polè. Ollè. Hanya ollè. Karena Imam Suyuti dalam tafsir mengatakan bahwa al-ibahah sunnat, anu, ollè. Bhâreng mon ollè nèka, ollè nyoro, ollè ngalarang. Nyaman la ollè. Ngalarang tadâ' sangsina. Mon bâdâ ngalarang bâdâ sangsina, haram nyaman. Dhâddhi mon sè lakè' ngoca', "Abinèya polè ghulâ." "Ella, Ka', jhâ' cem-macem." Ollè para tarètan. Kèng bi' orèng lakè' ghâbây sanjhâta, bâ'na mon ngalarang ko', ngalarang ko', berarti bâ'na nabrak Al-Qur'an. Nèko para tarètan nèka. Padahal al-ibahah nèka. Padâna orèng ngakan nasè' kalowa. Ngakan nasè' ollè, ngakan jhâjhân ollè, èlarang ollè, nyoro ollè. Nyoro ta' kodhu noduwaghi sonnat, enten. Fankihu nèka lafadhdhâ lafadz amar, tapè ma'nana mubah. Padâna orèng nyoro, "Torè ènom-ènom." Kan nyoro, ollè ta' ngènom? Nèka para tarètan nèka. Walaupun nyoro, lha nèka Al-Qur'an nèka. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi orèng ngelarang orèng abinè tong, duwâ', tello', empa'. Ya jhâreng hokomma mubah, ya ollè. Padâna orèng mellèya motor, èsoro ollè, èlarang ollè. Bânnè nabrak Al-Qur'an. Ghânèka kan kala-kala orèng lakè' malè binè polè, para tarètan nèka. Nga' ghulâ nèka, bân sè cem-macem. Toron sa' sini ke sanggul. Jhâreng bhâreng ollè. Imam Suyuti Al-Ibahah. Nèka para tarètan bisa èlarang, ya bisa enjâ'. Nyaman la ollè. Nèka para tarètan. La jhâ' nempa' Toyota bân jhâ' nempa' apa? Nempa' Carry bhâi. Ollè. Norot ollè, ta' norot ollè. Nyaman la ollè para tarètan nèka. Laèn bi' sunnah, laèn bi' wajib. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Padâna orèng mènta, orèng mènta ana'na panjhennengngan èpènta dân ghulâ. Nolak ollè, narèma ollè. Mon ètolak, boh, ta' cocok bi' sunnah biyânten. Bânnè sanèka, berarti ta' endâ' ka perkawinan. Ollè, para tarètan. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngelarang Sayyidina Ali akabin polè. Nèka para tarètan dâlem hadis Bukhari. Ya karena ollè, pajhât èlarang ya ollè, èsoro ya ollè. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Kaulâ mènta orèng, ètarèma, ollè. Ètolak, ghi' ollè kèya. Kan sanèka para tarètan. Padâ bi' kaulâ, ana' kaulâ èpadhâddhiyâ nomer duwâ', ya ollè. Ana' kaulâ èpadhâddhiyâ orèng nomer duwâ', bisa ta' ollè. Jhâreng mubah para tarètan nèka. Nèka sè èpermasalahaghi bi' orèng Kristen. Nèka para tarètan neng è, napa? Neng è medsos-medsos ka'rowa. Nèka para tarètan. Karena ta' duga ka akal, ka, napa? Ka babul nikah. Akalla orèng-orèng Kristen nèka ta' duga. Seakan-akan masna wa tsulasa wa ruba' nèka padâna sè, napa ghellâ' nèka padâna sè ollè, padâna sè sunnat. Enten, mubah. Coba congo' tafsir Jalalain. Nèka para tarètan. Lil ibahah. Amrun lil ibahah. Nèka para tarètan. Para hadirin, para hadirat sekalian. Masna, duwâ'. Sènga' nèka, karena bânnya' orèng ngartè'èn duwâ', tello', lèma' kabbhi la. Ya, kowa. Pas empa', sanga' kabbhi. Boleh sè lebbi korang ajhâr. Duwâ'-duwâ', empa' rè la. Duwâ'-duwâ', empa'. Tello'-tello', ennem. Berarti sanga'. Laèn pa'-empa'. Boh, salbut syarè'at nèka para tarètan nèka. Salbut. Sè bhender dâ' remma, ya empa' jiyâ la. Mana iyâ? Bâh, jiyâ kan pembagian, ayat pembagian. Mon ayat nikah tanya ka ghulâ pon, para tarètan, ghi. Ghulâ molaè lambâ' mempelajari. Dâ' remma hokom arèya. Innal mar'ata idza ja'at adlan wahidan fa fawwadat amraha fa zawwajaha, hadza mubah. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, nèka lon. Ghulâ bânnè ghun pelajaran malolo, mon masalah nikah, bi' praktekka polè para tarètan. Mempelajari malolo ta' manfaat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kosot sè ghellâ' pon para tarètan nèka. Nèka ghunana sholawat nèka. Dhâddhi nèka pembagian. Bânnè pas ennem 10 ollè, bhunten. Pembagian. Padâna orèng ngoca' dissa' du'um, 2.000, 2.000. Iyâ bânnè 4.000, 2.000 jâ la. Kan sanèka, èngghi napa bhunten? Bhâsa Madhurâna bhâi pon. Ta' osa bhâsa Arab, bhâsa Arab padâ. Dissa' du'umin 2.000, 2.000, bân dissa' 3.000, 3.000. Maksodda dâ' remma? Dissa' 2.000, dissa' tello. Kaulâ mon bâdâ orèng atanya, mon bâdâ orèng ngabâlâ, otabâ orèng ngabânta, orèng kapatèyan, lagghu' to'-petto'. to'-petto'en. Bârâmpa? 14 arè para tarètan. Bânnè sanèka. Lagghun lo'-tello' kana'. Masa' pas ennem? Yâ tello'. Jhâ' pembagian. Dissa' bherri' pèssè 2.000, 2.000. Dissa' 3.000, 3.000. Dissa' 4.000, 4.000. Yâ duwâ', 2.000. Otabâ 3.000, otabâ 4.000. Ta' kennèng pas walaupun dissa' 2.000, 2.000, bân dissa' 3.000, 3.000. Bânnè pas lèma', karena bâdâ wa-wa atop, bânnè. Nèka para tarètan, nèka. Para tarètan, karena nèka taqsim, taqsimul adad. Dan ulama ahli tafsir, taqsimul adad, pembagian-pembagian bilangan. Dhâddhi, mon ngoca' 2.000, 2.000, 3.000, 3.000, yâ 2.000, 3.000. Mon sè dissa' la 2.000, yâ 2.000 la. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi, wa duwâ', dissa' la tello', sè duwâ' yâ duwâ', sè tello' yâ tello', sè sèttong yâ sèttong. Kan sanèka para tarètan. Nèka nyamana taqsimul adad. Dhâddhi, kodhu memahami tafsir. Nomer sèttong. Nomer duwâ', Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng Sahih Muslim. Bâdâ orèng kafir, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, maso' Islam, andi' binè 10, Kanjeng Nabi nyoro mèsa sè ennem karè pa'-empa'. Nèka syariat, para tarètan. Kanjeng Nabi dhibi', nèka orèng Kristen adhâbu, "Kanjeng Nabi mon la iyâ ta' ngalakonè syariat dhibi'." Arapa? Èbâgi empa', tapè Kanjeng Nabi andi' sanga', nèka nyamana khususiyah. Khususiyah nèka èollèyaghi ta' selamanya orang itu dilarang, tapi ada orang-orang tertentu yang sifatnya khusus. Neng Cendana lambâ', Cendana, Jalan Cendana, jhâmanna Pak Harto. Ta' ollè orèng maso' Cendana, dilarang, èjâgâ polisi, èjâgâ tentara. Tapè mon pajhât sè andi', sè andi' bungko neng ghâdhiyâ, yâ ollè. Kan sanèka para tarètan. È Genggong bhâi, mon teppa'na acara, mon teppa'na acara, èambâ', ta' ollè, peraturan. Hasil rapat, ta' ollè. Tapè bungkona dhibi', jhâ' rèng bungkon kaulâ bâdâ è Genggong, ollè. Nèka nyamana khususiyah. La Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè andi' syariat, sè madâpa' syariat. Al-musyarri' fil majaz wal haqiqah huwallah. Nèka para tarètan, nèka èberri' kekhususan, nèka para tarètan sareng Ghustè Allah. Nèka pon wajar, lumrah. Artèna ta' dhâddhi aneh khususiyah nèka. Nèka berlaku di dunia, bân berlaku di mana saja. Nèka para tarètan, bân berlaku di apa saja. Apalagi masalah nikah, sè masalah pajhât mubah. Sèttong, duwâ', tello', empa' nèka kan mubah, para tarètan. Mon ompamana èberri' khususiyah, wajar, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka khususiyah. Padahal panjhennengngan mangkèn napa ghellâ' nèka toju' ka iyâ. Kaulâ bân sadhâjâ kèyaè nèka èberri' khususiyah. Ta' èpangakan neng ka iyâ, èpangakan neng dâlem. Kan wajar, ngghi napa bhunten? Napa polè berkatta ètambâi kaulâ para tarètan. Karena binèna pa'-empa' nèka para tarètan nèka. Para tarètan, para hadirin, khususiyah. Dhâddhi perlakuan sè khusus, sè istimewa dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi dâri Allah, karena Kanjeng Nabi sè ngèbâ syariat, saèngghâna Kanjeng Nabi ngidinin akabin lebbi dâri empa'. Nèka para tarètan. Dan nèka para tarètan, para hadirin, sè fenomena neng è media sosial menyerang Islam. Subhanallah, ta' ngartè ka Islam, menyerang Islam dari orang luar. Nèka para tarètan, para hadirin, sahabat hadirat sekalian. Sampè' èdhâbuwâghi Muhammad itu tidak adil. Masya Allah. Sampè' kaulâ pon nerrangngaghi ghellâ', anaknya sendiri mau dipoligami, ndak boleh. Wajar, para tarètan, karena pajhât mubah can kaulâ ghellâ'. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi, abâli polè ka keterangan ghellâ', sè penting sama-sama mengambil napa ghellâ' mawaddah warahmah, saèngghâna mawaddah warahmah nèka padâ ngandi', padâ dibungkus mawaddah warahmah, cinta dan rasa kasih sayang. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, dan mudah-mudahan mempunyai auladan shalihin wa nisaan shalihat. Sala lopot, kaulâ nyo'on maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma barik lana fima a'taitana, zidna wa la tanqusna, wa dzakkirna ma nasina, wa atsirna wa la tu'tsir alaina. Allahumma khudz bi aidina ila ma fi ridhak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil awwalin wal akhirin. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا عنك وارض عنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وترك المنكرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا ومن ذريتنا ومن أزواجنا ومن الماء البارد في الصحراء القاحلة. اللهم اجمع فيما بينهم على خير ورحمة وبركة وهداية. اللهم اجمع بينهما في خير ورحمة وبركة وهداية تامة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وخصوصا لعلمائنا الذين جالسين معنا. اللهم اجعل فينا وفيهم رحمة دائمة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة، يرحمكم الله، لهذا الزواج.